phaikhe. Nok. Ani nok, watwi miyani simi, watwi phaima miyani simi nok bisingo twi pasao. Hwnkhe twi pasa hwnkhe bo kwrwng saya, kwrwngni kwrwngtha nok tangmani pasa hwnkhe ang miya salni simino mo hwnkhe horo bo thuna chana kosto wngkha. Tei ani bwsa bwrwi maktham tongo, maktham tongo, ani bwsa chwla bo kwrwijak. Tei tangwi chanai borok hwnkhe ang tangwi ya chanai nok do thamni ang onek tongnani kosto wngwi tongkha ani poribaro. Ang chanani se kosto dini ane dini khai. Hwnkhe bai khe thulai tongkha norok? Mas ma thuliya, miya horo bo twi huksalai mang ailaikha. Miya salni simi mo haimano horo poncho watwi the, horo watwi phaikhe no mo hongo. Ya abono ta, ahon ang mar kheno problem tongani. Koita nok tong nokni mo hai khe? Ani nok khungnwi mo hai khe phaio, ani nok khungnwi. Khungnwi mo hai khe phaio? Khungnwi mo hai khe phaio. Kaisa hwnkhe borok man soko ma manda? Kaisa hwnkhe sorkar agi balukha mamani. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ang tisamani. Hwnkhe khungnwi mo hai khe phaikha. Twi phaio? Hwnkhe bahai khe tonglai tongkha sa norok? Tongnani kosto ko haino kuakjakno ritirinya haino ko. Haino kosto khe tonglaijakha tei kuna sarok khe. Ar mar kheno kosto wngsukha. Koi din watwi phai hai wngkha bo? Watwi to prai tini soho wngkhana, 5-6 din rok wngkhana, hwnkhe miyani thake khe mohai twi phaikha ta. Miyani thake khe twi phaikha ta na? Miyani thake khe twi marok ta khe pasakha ta nogo. Hwnkhe abono bag rok kwrwi kosa kosa si tongbaikha, kuakjaknai kiri tongo, ang thuna chana kosto wngsukha. Hwnkhe tei ani chamiri sajwk bai bo khobwi thwimale nok khungnwi se mohai. Hwnkhe bo jaga tongnai abono ano kisa norok saijo khlaijak tei phano ano tongna chanani suk phano khlai rwsidi, ang tangwi chanani bo kosto wngwi tongkha. Tei mohai rok. Nini nogo koijona borok rok tongba? Ani nogo tabuk apatot ani to tabuk bwsa bwrwi mangnwi tongo. Hwnkhe chwng bo khungnwi, chamiri masa, chwng pajona ta. Pajona tong. Mo bo para kwlai? Mo Rongmala, mura khe Songkomura hwnjago, mane para ni bumung khe Bindabon, Rongmala Bindabon para hwnjago. 19 rwjani bising khobjak na mo? 4 number ward. Kemno kemni thani saijo rok sana nang? Ang saijo naimani no ano ang sorkar ni thani bo naikha. Mane sorkar rok phano ano chubathung, mane abono nokni thani bo naikha, nokno abo khe ang ma saio, nokno call khlai ang ma ringo, nokni thani bo ang naio. Nini mung khe? Ani mung khe Senati Debbarma. Omo koi number ward kwlai? 4 number ward kwlai. 4 number ward kwlai na?